Alors dans cette partie sur les réglages, on va aller dans le module remplacement de ciel et on va ouvrir par cliquer glisser la photo de la route vers Photoshop. Alors là, le but, ça va être de remplacer le ciel, tout simplement. Donc là, on a déjà un ciel de base, on va vouloir le remplacer par un autre ciel. Donc pour cela, je vais aller dans le menu édition et on a la commande ici remplacement du ciel. Donc on va cliquer et il nous ouvre ici une fenêtre. Vous voyez qu'automatiquement, il m'a sélectionné un ciel qu'il y avait déjà dans la liste, et il m'a remplacé automatiquement le ciel. Donc si je décoche aperçu, on voit avant et après. Vous voyez, donc le résultat est déjà très très bien. Donc c'est assez spectaculaire et très rapide. Alors dans la liste ici de ciel, on a une petite flèche et on va pouvoir développer le listing des différents ciels. Donc vous voyez, il y a des dossiers ici avec différentes photos. Donc ciel bleu par exemple, on va avoir un listing avec tous les ciels bleus. Ensuite, on va avoir des ciels spectaculaires, et des couchers de soleil, par exemple, des ciels un peu plus rougeoyants, des ciels menaçants. Là, on a encore un dossier coucher de soleil, avec encore d'autres ciels un peu rougeoyants. Donc je vais aller dans la liste spectaculaire et je vais choisir par exemple ce ciel-là, voilà, pour appliquer un ciel rougeoyant. Donc une fois que c'est fait, on va aller dans les options de réglage pour peaufiner et améliorer l'intégration du ciel et du paysage. Alors l'option décalage de contour ici, donc si je diminue jusqu'à -100, vous voyez qu'effectivement ça a rogné l'image vers le haut et on voit un peu plus de paysage. Donc ici, si j'augmente ici dans l'autre sens, ça va dépasser de l'horizon. Donc le calcul se fait par rapport à la ligne d'horizon. On va soit décaler vers l'avant, soit vers l'arrière. Donc à vous de trouver le bon compromis d'avancement ou à essayer un peu de reculer par rapport à la ligne d'horizon. Donc là c'est au cas par cas, c'est à vous d'affiner le réglage par rapport à la ligne d'horizon. Ensuite, on a le contour atténué. Donc si je diminue ici, vous voyez que le ciel est beaucoup plus net. Et si j'augmente ici, on a un fondu. Donc c'est vraiment la gestion du fondu. Est-ce qu'on va avoir un contour fondu plus ou moins progressif ou pas? Plus je vais vers la gauche et moins il y aura un fondu adouci. Il va être plus abrupt. Voilà, donc à vous de doser. Ici, je veux un fondu, voilà, quand même un peu marqué, mais pas trop. Donc je vais plutôt avoir une zone franche. Donc ça, c'est le réglage par rapport à la ligne d'horizon. Ensuite, vous avez le réglage du ciel, donc la luminosité du ciel. Est-ce qu'il va être vraiment clair ou plutôt foncé? Moi, dans mon cas, je voudrais voilà, une luminosité quand même réduite, donc qui soit un peu sombre, voilà, un peu menaçant quand même. Voilà, un peu marqué quand même les ombres. Voilà, comme ceci. Donc une luminosité quand même réduite. La température, donc couleur froide ou couleur chaude. Donc ici, je vais aller vers des couleurs froides. Donc comme ça, j'ai un peu de bleu qui est plus marqué, par exemple. Donc là, c'est un choix personnel. L'échelle, donc c'est la grandeur de l'image. Donc si je réduis, elle va être trop petite, mais je peux aussi l'agrandir, par exemple à 120%, voilà, qu'elle prenne un peu plus de place. L'option symétrie va permettre de renverser le ciel, voilà, comme ceci. Donc là, on était dans les réglages du ciel. Donc la luminosité, les couleurs et l'échelle. Donc je vais réduire. Et maintenant, on arrive au réglage de premier plan. Donc là, ça concerne le paysage cette fois. Donc vous avez deux modes d'éclairage, à vous de choisir celui qui vous convient. Vous avez le mode superposition, donc vous voyez, ça change un peu au niveau de l'éclairage, au niveau de l'horizon du sol et produit. Voilà, donc moi je préfère en superposition dans ce cas-là, mais ça dépend des photos. Alors éclairage premier plan, donc ici si on augmente, vous voyez qu'on a une lumière au niveau de l'horizon. Et ici si on réduit, ça va être plus sombre. Donc là c'est du dosage d'éclairage. Alors éclairage de contour, pareil, ça va être aussi du dosage d'éclairage au niveau de l'horizon, donc pour ajuster l'éclairage. Et réglage de couleur, alors ça c'est un paramètre très important. Donc si je mets le réglage des couleurs à 0, là j'ai mon image originale. Donc les couleurs et la luminosité sont à l'état original. Si par exemple j'augmente jusqu'à 100%, vous voyez que du coup il y a l'influence des couleurs et de la luminosité du ciel sur le paysage. Et ça, donc, c'est très pratique, puisque ça rend l'image vraiment crédible, et il y a l'intégration vraiment de l'ambiance générale qui se fait. C'est-à-dire qu'on a vraiment l'influence du ciel sur le paysage. Et ensuite, sortie vers, on va choisir quel type de sortie on fait. Donc, soit vers un nouveau calque, soit on duplique le calque. Donc, généralement, on fait nouveau calque, et il va créer, si on valide avec OK, automatiquement, vous voyez, un groupe. Voilà, mais on peut revenir sur le réglage, puisqu'on a des masques et des calques de réglage. C'est réversible. Alors quand vous avez appliqué un ciel, je vais aller dans la liste ici. Vous voyez que je suis dans un dossier. Alors je peux créer mon propre dossier, par exemple ciel, ça va être mes ciels. Et dans ce dossier-là, je vais créer avec le petit bouton plus
Et dans ce dossier-là, avec le petit bouton plus, en cliquant dessus, je vais pouvoir importer ma photo du ciel. Donc là, j'ai ma propre photo, je double-clique pour l'ajouter, il va l'ajouter automatiquement, l'importer dans mon dossier ciel, je clique sur la photo et elle est intégrée. Il a remplacé le ciel. Alors là, ce que je peux faire, j'ai une flèche noire, donc outil déplacer, je vais pouvoir cliquer directement sur le visuel et déplacer pour remonter un peu le visuel et voir vraiment la totalité de l'image. Et ici, je vais jouer juste sur le décalage et faire un fondu progressif, voilà comme ceci, pour pouvoir intégrer un peu le ciel. Voilà, et dans le réglage de couleur, je vais monter vraiment la valeur au maximum pour avoir une influence des couleurs et de la luminosité sur mon paysage, sur la route. Donc je valide avec OK. Alors ici, l'intérêt d'avoir un masque, c'est qu'on va pouvoir reprendre le bord de la photo ici du ciel sur le côté gauche. Donc il suffit d'identifier le détourage, donc c'est ce calque ici, et je vais peindre en noir. Donc je vais doser mon épaisseur de pinceau, et je vais peindre ici dans le masque. Voilà, comme ceci. Donc voilà, là j'ai pu intégrer parfaitement mon ciel, et comme j'ai des réglages dynamiques, je peux revenir dessus. Voilà, pour ce module qui est très pratique de remplacement de ciel, donc très efficace, très pratique pour remplacer rapidement un ciel sur une photo par un autre ciel.